Mbaitũ nĩtawa Ken wa Maria, kana masyĩtwa ma kĩvandĩ Kennedy Wambua Ngunze. Ĩno yĩtawa Ken wa Maria Mũtongoi TV. Nĩ station ĩnambĩĩe o mĩtũkĩ ya kũea ngewa ila siendee, ya kũea ngewa ila siũvimĩĩa andũ kũndũ. Wĩthona business yaku ũkaete o vaa tũkamĩweta. Wona ũkana ndiwa kũndũ ve ũthĩna ũkatwĩta tũkai tũkosa, tũkamanya ũndũ katonya ũtethyo no andũ. Andũ ala mathĩnaa na aingĩ, namo ala matathĩnaa no aingĩ, matonya ũtethyo andũ angĩ. Ũmũnthĩ nĩ na mũnyanyawa mũnene, mũtumĩa twĩthĩĩtwe nake kĩwanzanĩ ĩvinda ĩasa, nĩ mwini, na aĩ director witũ kwa MCSK, aisisya masilahi ma na muziki, etawa Mũtĩsya Maweũ, na kando na mawĩa ĩndĩ ti ũndũ ĩla yitũ ũtandũ. Na yu nĩkũnethĩiwe na maũtũmani maingĩ mũno kyanonĩ kĩĩ twamina ũkĩvingũa. Andũ mayasya nĩmekwenda twĩkale, ndio yongawa nakwata mwanya ngamapostia, makew'a o ũndũ tũendee, ũndũ nĩendee, kũla taumie na kũla tũendete. Na yu weekend twasya wakana mũthelu, tũnaĩ Quiver, kĩlavu kĩ Kĩtengela, na naĩ ona mwini ũmwe wa Kĩkamba ũvo, na ve kĩndũ kĩnethĩiwe ũvu, twĩasya ĩ kĩseo. Kĩnaĩ o kĩndũ kĩthũku na kĩndũ kya aibu, kĩndũ kya nthoni. Na nũndũ nĩnaĩ ovo, mashabiki methĩĩtwe maingũnĩa simũ, makangũlya, ĩndĩ kyaũ kĩnethĩiwe ala me vaasa, Kisumu, Germany, Mombasa, angĩ me America. Kwoou neta Mũtĩsya o vaa, nũndũ anaĩ ovo nake, tũtetheanĩsye kũelesya mashabiki kĩla kĩnethĩiwe. Ĩ, na ĩndĩ Mũtĩsya nake nũndũ kũla wĩkalaa no ngalĩko ĩsu ya Kĩtengela, aindavya namo mashabiki me mũtũmĩte oke ũkũlya makũlyo meva. Karibu sana Mũtĩsya. Asante sana. Ũtwĩ ata? Nĩ ndwĩ nesa. Na yu nawe aia shoni, mashabiki me nthĩnĩ, ndimeũlya twete mũtongoi, twenda story mbingĩ, no wamba kwĩkala kama kule, no wamba kwĩkala na mũtongoi ta masaa ta atatũ. Patwĩka nini, kuma tene nzou nĩ ya shughuli mbingĩ. Na nye tamina wa ndazi weekend ya kwĩe nĩlika biasalanĩ ingĩ. Na ndio na family. Yeah. Na ndio na maũndũ ngwetio kũkamba. Ndio na myako nĩendeesye. Kwoou saa ingĩ nĩpotea, nĩ shughuli, no shughuli. Yeah. No shughuli. Ti kwa thũku. Ti kwa thũku. Why? Yes. Wĩ mũno kabisa. Kĩndũ kya mbee, andũ nĩmana appreciate mũno story ĩla wekie ya mbee. Yeah, na ma feel metho mena waoni menda more and more and more. Ngewa mbingĩ. Ngewa mbingĩ nĩ. Yake su 20 nini, ngewa nĩ mbingĩ. Sasa nĩ almost 20, chao nĩ 22, 23 bandu. Nĩ 20, nĩ 20. Oh, 20, yeah. Nambie August 2021. Yeah. Kwa mwaka ũyũ wetha wa 21st. Alafu andũ angĩ makũlya, yani, Ken ethĩĩtwe relevant for 20 years. Relevant. O kĩla vandũ wathi show ũkĩtaa kũa. Na ngĩtaa komboa. Ndũvanga. Andũ matesi. Ndũvanga. Ĩla wĩw'aa Ken kwa Mombasa Road. Ken Kĩtengela kĩtaa komboa. Ĩndĩ kuna ila ndanzi ya ũthiosania kũya momoni. Kwanza ndiĩsĩ nĩ ĩla ikũnende. Nĩsyolile. Ona ndi stamp, ona ndi bounce sya mĩomoni. Mũthenya ũmwe tũnaĩ o vaa ofisinĩ. Ĩnakĩtaa kwona timu syũkĩte. Wetewe cheki we. Ndya mũndũ mwenye. Mbesa nĩeteawa ndiũmwĩte. Yani really ũkona ũkauma vaa wĩvangĩte vyũ. Kwanza keka yu tumenae kuna Gĩthũi KRA nĩkew'e. Nĩnasindie mbesa vinya tene mũno. Tene. Ĩ, nũndũ nao mew'a nĩmeũkũsembania. Tene. Alafu yu, even show syaku. Yu te live ndo nakwĩtia muziki poa. Mwĩsĩ timu ya crew yakwa vaa. Ti Akamba. Ĩnoni yakwe, Mtanzania, Mbaluya. Twĩna Mjaluo, Mbaluya, pe Mũtanzania, na pe Mwĩkũyũ. Kamani kaka kamera nĩ Mwĩkũyũ. Twasyokela tũnekalile nthĩ tũi analyze. Manaisye ĩno nĩ elite squad. Kwĩana nũndũ woka wĩvangĩte, wĩna dancers, wĩna kyaũ. Maja, no wonder, maja. Ũũ director anambĩie, yu nĩnamanya vala relevance ya Ken yĩthĩwa. O hii organization yu peke yake. Eka ĩno nasomie tene. Na naka implement. Nako kavalũka sya andũ ma tene. Ala maina. Time management. Time management. Mbeona. Time management. Ũnavikia mbee wakwa. Wangũlya. Na niwe studio yeye, nĩ navika mbee we. Na kĩvĩndĩ kyenyu, kama TV, nini. Yeah. Nĩ mwana mbee yeva. Sure. But it will cost you nothing to keep time. Pau nato challenge ye vyũ kabisa. Nũndũ kĩla kĩtonya kũtuma ũtavika tene tyo to. Vai to ũtakoma. Ithyĩ primary ĩyo mthe kũu Mombasa Road twĩũka kũna makona tũvike na kũu nini Taj Mall. Mũtongoi no vikia na evanga. Twethĩa. Wĩkũlyo na ene ilabu. Yeah. Ona vo na va. Ve vandũ nĩ ĩmbe weekend. Newo, ola bwana, ola bwana. Anavangie ndanzi na esa ũkothandĩka. Kumbe ona kũu Kitui esa ũthandĩka saa 6 sya ũtukũ, ethĩa mashambiki maendie. Na nĩwĩvĩtwe deposit. Mbandi mbingĩ sya tene na sya yu. Time management. Ũũ nĩ wĩa wene. Kĩĩ nĩ kĩlavu kyene. Mwene wetĩkĩla mũthũkũme, mwĩ partners. Ũtonya ũvika saa 6, saa 8 umĩte yaku. Syĩndũ isu syonthe no ũkũna ũnĩ isu endaa ũkũna mũthenya ũsu. No amba ũmina kyathĩ kĩ, mashambiki mayĩanĩwa, mwene kĩlavu ayĩanĩwa, naku ũyĩanĩsya duty yaku. Ĩngĩ na watũie wĩ kĩnengo kya wathi, ũtwonie as a musician. Nĩweanĩsya kĩla yu Ngai waũnengie. Hope nũkũka mĩtũkĩ wamba ũtũnenge yu story ya wĩa waku ũndũ ũvangaa kabisa, nũndũ kĩu nĩ syo mashambiki mekwenda, lakini ũmũnthĩ ũũ nyie nĩendaa tũneene o kĩndũ kĩmwe, kĩndũ kya mbee, kĩla kĩneekĩkie Kĩtengela nĩ kyaũ? Kĩtengela ve kĩlavu kĩtawa Quiver, Quiver Lounge, nĩ branch ya kĩla kĩ Thika Road. Nĩ kĩlavu kya Thika Road tũthũkũmĩte vamwe itata twana. Ti aini o ingĩ. Na ĩndĩ manavingũa kya Kĩtengela, manambaĩtwo mbandi ingĩ, na mesa kũmbĩta. Na nĩneethĩwe nĩ open vala ve ene ilavu. Nĩtwambile kwakĩlya mbesa ila ngwenda nyie. Nyie ona ũkambĩta tũkĩina na Satani. Tinona Satani nye kũkacha. Nye ndi issue. Ona ũkambĩtanĩsya nao. Nye ndi issue. Twamina kwakĩlya part ĩla yakwa yu ete ũla ũenda we. Whatever the case. Kĩndũ kya mbee andũ manaseng'ie mũno na mauga mbu neew'a mashangilia. Nũnesie kona wasisya ĩtina wasya, nĩsisya ve ĩtina nĩngwona mũndũ wĩ vaa malama, na ii syonthe i syana syakwa, twana Kativui, ona Kativui nĩ kana kakwa. Oke vaa mbochangamsha mashambiki ma Kativui. Malama namwĩtĩa ina, ndwĩsĩ Kimalama wĩsĩke nũnekalĩa Kativui ĩvinda yasa mũno. Yeah. Anoka namba ũtĩke ka break anini anawati kĩthũi, TB, anaitwa anavoa. Na avoa tito nesyoka kwa Kativui. Nĩ ũkanda nzinĩ syakwa ta customer. Na mũndũ wa ũndũ ti wa ũndũ nenge. Yu avika nũndũ andũ moo no Malama no mamanyaa no mamonaa na Kativui no mamonaa onakwa. Kũmũthokya stage ya ino wathi ũmwe w'o ũndũ tĩw'aa. Mashambiki maimanya Malama e thayũ. Angĩ mataona Malama nũndũ Malama na ingĩ. Mayamba ona Malama ũla original. Original, no, it's a good thing. It's a good thing. Malama mbingĩ mũno kũu mĩtaanĩ. Lakini ũla original ndimea nĩ woyo. Na maimu appreciate. Enezi wĩw'a atacha no nakwatie pande. Ananengiwe mbesa inavika mbee wa 10,000. Wow. 2,000, 1,000, 500. Nona mokĩte kumya. Nũnavangiwe Malama. Wathi ũsu ũnainie ũmwe nũnavangiwe nesa. Wow. Na yu, mbona pe mbandi ingĩ ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũngĩ akathandĩkĩa wa mbandi ĩngĩ ona ndasisya metho. Yese chuwe kĩweu. Straightforward chuwe kĩweu. Ana muziki matwĩte maili ũo na kuma tene wewa. Ũũ nĩ mwana muziki mũnene, ndenda mũndũ wĩ mbandinĩ yake akũnĩte kaseti. Akũna kaseti aume mbandinĩ. It has been there. Kwanza mbandi nene vyũ, na story ĩla yaendee Ũkamba w'onthe. Lakini ĩla nookie nyie ndyasenzie kĩu. Nyie kwanza wĩ mbandinĩ yakwa ngaũfinance ũkakũne kaseti. Ngaũfinance ũkashoot video. Nĩkenda industry ĩneneve. Wĩthĩe nĩ kĩwanza kya nenevanga. Kwanza mbingĩte ingĩ vanja. Ĩndĩ yu tũkavula mbeũ o mbola, lakini kyambe ũneneva. Nĩnatũmie mbesa mbingĩ mũno kũrekodi ya Kakongo wa Kĩtema. Nĩ recorded mbandi itatalĩka. Nenda atingĩve nyie. Nenda atingĩve. Nĩ kana industry. Nũndũ ũkaũnĩ nĩ wĩsĩ. Nenda atambe ingĩve wĩthĩte ũkitete ingĩ. Ĩla ũnaĩ vaa wavika kĩndũ kya mbee ũnambĩie. Ambo register andũ aa. Ii syonthe syĩ vaa nĩ mbandi, yes, ambo ma register. Yes, na nĩ ya Kavalũkũ me mbathi na ya Syũma me mbathi. Yeah. Mekie mũtandaonĩ, makwate o kaino. We, that's a challenge. Tũimina nĩ aneki. Pe mwini ũngĩ, wende ona ũkwate syĩtwa. Kamwana kake kanokie ka register vaa, nĩwĩsĩ tũ distributor mbathi o kũu mũtandaonĩ. Ka register mũthenya ũmwe koka vake kathũku mũno. Na ithyĩ tũnaĩ Meru nĩ na management, nĩ na Baraka na yu. Okethĩa tũmwĩlĩtu. Yu tũmwĩlĩtu, yu kasanisya tũmwĩlĩtu. Umya isyĩndũ isu nye ndiũsyenda. Isyĩndũ isu ndiũsyenda. Nũnengiwe masharti kũya. Na yu ethĩa mũthũku vyũ. Na yu namwĩa ĩ, nũndũ ũla umasya twĩ nake kũĩ, no weteela ĩ, twasyoka ĩndĩ ũkoka tũke kumĩw'a. Ĩla ũnookie avika vaa. Namũeleesya yu ambĩĩa kwatya nini, point. Na yu namũkũlya, "We, ũla ũnakũtavisye nũũ?" Andavya, "Nĩngani anambĩie syĩndũ isu nĩ kosokoso, nĩ kosokoso." Twathi kwa kamwĩlĩtu kake kethwa kwa distribution kavingũa computer, koona mbesa ila mũndũ ũsu ũkwatie mwĩ ũsu. Na kĩtokeo wĩkĩte kĩtokeo ngwa mũndũ ũsu enda ũtũe ũthĩna nĩ kana ũthũkũmaa vu kwake. Kaũndũ kathelile, kaũndũ kau kaũtw'ĩka nue star, na nue na andũ angĩ maitw'ĩka ma star. Ũkine andũ break. Na nĩtwenda ũtw'ĩke nĩwe mũsyai nĩwe weka. It is not possible. Ana muziki maeleza me makili maingĩ mũno. Sure. Wacha raia ichague ile kitu inataka. That is it. Yes. Yu nesa nyie nĩnaĩ vu na nĩnasia, naona wakũna nesa show masaa. Nĩnainie 3 hours. Ya, 3 sure. Nĩnainie kuma saa 3:30 mpaka saa 6:30. Na management ĩnambĩte. Na Ĩĩ, kana kanini nĩatĩĩaa mĩao. Na wauma mĩao mĩseo, mĩao mĩthũku nyie nĩatĩĩaa yonthe. Ona star ile kwina more than 1 hour. Yeah. Ona ala ma Tanzania, ona ala ma America moka vaa Kenya wĩkũlye. Star ila ina 1 hour. Mbathi syake ila ityo 1 hour only. Na contract mbingĩ ona sya Koffi Olomide ona sya nani kũlya. Uliza hata hii Tanzania yote. Star ina 1 hour. Na nethĩa nyie nĩandĩkĩwe nine 3 hours. Ndine question because ni kazi. Nine mbathi 540. Na masaa 3 ona ndina mbathi ikavika 200. Nyie nalika ovo nyie. Because ni mimi nimelipwa. I'm a professional player. Nyie naina masaa makwa 3 na interact na customer sya mbathi ya kĩla ina mbathi iye. Makao ma makĩndũ nani. Nyie wethĩa ni sawa. Na yu athi na nyie after 3 hours, nyie ndiamina wĩa yakwa. Nyie nainekala nthĩ na ũme angĩ ma Bamburi Cement, twambĩĩa kũna mbithithi. Yu the rest nĩ maũndũ ma management. Artist ũla ũkũatĩĩa, kana DJ, kana no. It doesn't concern me. Na yu thĩna ũnaumĩlile va nũndũ yu after that, yu nĩneewie ngĩneena. Nũsĩ yu after that, nyie ona nendaa kwĩnũka. Nĩna relax nũndũ nyie nookĩte kũnenga moral support. Yu uchunguzi wakwa wĩasya ĩ. Nĩ stage, ve mwana wa Kasikeu, tũmwĩtaa mheshimiwa. Nĩ Mũtaiti. Nĩnamwĩtie Mũtaiti. Nĩ Mũtaiti, nũmwĩsĩ. Mũtaiti, nĩmwĩsĩ nesa. Syambikiwa miaka mingĩ vyũ, wa Mbenga. Yeah, atwĩ MCA. Yes. Naetha. Na avika vandũ ane request aine wathi ũmwe, Lesoi. Yeah, ne. Wa Kĩmangũ. Yeah. Na ikuma tene mũno. Na imwana syakwa na isyĩsĩ. Na noka na ngũlya mũtongoi no nini ũkauma ũkamũne wĩsĩ imwe yakwa. Na mwĩa kũnĩwa. Kumbe nake mwana ũngĩ ũkũka kwina we, mbathi isu ĩsyo winaa sya, isu sya Kĩmangũ yu at stage. Yu avanganĩte mashambiki maine mbathi ila ũkĩte kwina, nĩnamwanda maine. Yu uchunguzi wakwa, nyenge ndina uchunguzi ũla wakwa. Petwĩka kau nĩ ka wathi wa Kĩmangũ kwina ĩ Mũtaiti kana mũumie mũno. Kya kelĩ, ve madam wĩtawa Mũnee, nĩ contractor aka Malelo. A very rich person. Na yu Mũnee tũvoaa ngũĩ. Tethaa kyamanĩ kĩmwe kĩtawa Summit. Na yu Mũnee, siwonge tũnanũsaa onake vandũ angũlya ĩ. Yu mĩnaa ĩ yaku ĩtw'ĩkaa no ĩkyongie kamũkũka nĩ kenda ĩkwate feelings yaku inaĩ. Yu ĩketwa vandũ ta Dubai kana Qatar. Na kũi mũkũka. I feeling itw'ĩka ionekaa na vayĩinwa na andũ nĩ mũndũ nĩ mwĩthe. Na Mũnee naĩva. Yu Mũnee na wambĩa maiki na mbũla Mũnee, ũnambĩie. Wamina ũlandi vaya vandũ vetawa Dubai. Kya mbee wa landi waĩle ũkũlya kamũkũka keva. Nĩ kenda ũperform. Mũnee ambĩa kana siasa we. Twaendee ona wathi tyo ilo tyo syĩndũ sya kũspice o show. Kala kangĩ, ve mwana wĩtawa Principal Mũsaũ. Ethaa sukulu ĩtawa Sunshine Kitengela. Mũnana. Na nĩ shabiki wakwa sana. Nĩ mũnana wa. Nĩ twinaa nake wathi wa wakana, wa katano e kilasi. Kĩla ũtesĩ, ninyie namũngamĩie harusi. Nĩ mũnana. Yes. Monday nĩ twinaa nake Captain's Lounge. Yeah. Monday e kĩla, Tuesday ya mũkĩto kilasi. Yu mũndũ wa mũthemba ũcio ndwema mwĩthukĩĩsya. Yeah, sure. A request wathi wĩtawa Chama Mama. Soma. Na nenge ti sector yake. Kĩla kĩsomo tũna. Wa promote ya o chau, o kĩsomo, o kĩla vandũ wathi. Na kathangũ kala ũnandĩkĩte ambĩa, no yelesya andũ maana ma kĩsomo. Nyie nĩ principal na nĩnĩsĩ maana ma kĩsomo. Ona ĩla kwĩ thĩna mũno, which is, elesya kĩu. Kĩu nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Nĩnaũngamĩa na naelesya, nasya principal Mũsaũ nĩwandũma ambĩa mwa, please, o tũikunda ũmithie, itũ tũsomethye syana. Kĩsomo nĩ kĩndũ very important. Na mũsee nũtesaa itheka, ikathela, ngasomethya o mwana ũmwe. Lakini mwana nake aĩsa kũwa my state. Yeah. Nĩ sawa sawa. Mũndũ umĩte ũkũna kũndũ kũmũ nũtesaa ng'ombe na ngũkũ ikathela, akasomethya o mwana ũmwe. Na mwana ũcio aĩsa kũwa eko yĩana. So meaning kĩsomo kĩ maana ona zaidi mbee wa ing'ombe isu na itheka isu. So that was my point. Yu mwana o nake ũkũtw'ĩka tũnainaa nake atw'ĩka nake nũndũ ti ta wasoma we. Vatw'ĩka nake no ta waumwa e point yĩva. Yu nĩ ta ngũneenee na ũpromote kĩsomo, nũndũ nĩsĩ ndasoma, of which it is irrelevant. Nye kũla wasomea na kũla nasomea nye syĩndũ isu kũsyuma. I don't know whether alienda shule ama kwenda. It is for him to explain to people. I don't know. Izi ndo ila inaumia mwana ũcio itwĩka nĩ isu itatũ. Ngewa ya mũkũka Dubai, na isu inakonetie Mũnee. She's a living witness. Ngewa ya kwĩta Mũtaiti nĩ wathi wa Kĩmangũ, na ngewa ya Principal Mũsaũ kwĩtia wathi wa Chama Mama Soma. The rest, nenge ndũnaivo. Na yu tũkavika vandũ kethĩa tũiweta kĩsomo. Aiye, twĩ maweta nĩkĩ nenge no mũndũ ũmwe auto vandũ wa million. Yu wokĩla, mwasomie mwekie ata, tĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩtasomie, yes, nĩtĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Very serious things. Tangible things. Vitu real zinaonekana. Kana syĩndũ sya Facebook na twelĩ tu na nini. Nati wakũlwa kana waavika Qatar. Qatar nye nĩendaa ũtuvĩa. No za ndege ba, it's 40,000. Ethiopian Airlines. Unaenda unaogelea 2 days, unarudi hapa. It's not a big deal. Kwanza isu nĩendaa leisure nyona ndiendaa kwina. No performances. Nenge ndiĩkata na mbesa syusee vake ndaki. Wĩthi ũmantha mbesa Katari syake syusee vake ndaki. Lakini pa ĩvinda natie wendete vandũ. No, me, I've done shows in Dubai four times. I've done shows in Juba twice. Yeah. I've done shows in Zimbabwe. Yep. I've done shows in Gothenburg. Yeah. That is Johannesburg. Yeah. I've done shows in London. Yeah. I've done shows in Australia. I've done shows in eight states in America. We don't have to advertise. Ti lazima ngati na nĩwetete. Wale walikuwa show wanajua I was there. Ndwĩthaa wĩ mũndũ wa media. No, no, no. Vai kĩndũ kyakwa nendaa ũtangaza. Nĩ wathi yoko ĩna wacheza chini. I believe in that song. Everything you achieve in life, just cheza chini. Just enjoy your life. Acio kayo wĩkalaa Saika. Saika ye jaune yombe. Kangundo Road. Kwa wavĩtũka nini ĩno na pa ya Peter wa Kona. Kwĩ vandũ makai machonge avu mũno ake na ĩthe yake Mondolo. Makai angĩ na ake na ketawa ta Kitema Tsunami. Matũaga side ĩsu. Twitter nĩ na habari kũndie sina. Lakini kĩla mũndũ e woni wake nenge. Yeah. Kĩla mũndũ e woni wake. Then kĩla kĩngĩ nanzanĩsya, nũlilikana ĩvinda ĩmwe wandembeisye mũsyĩ ĩla twaendie kwa Kalonzo, Yatta, na twanewe kavũli, wanewe kavũli, na twenũkya kũya mũsyĩ. Na nthĩa mandanĩtie sũmba nene mũno vau. Yu nĩne Nĩnaakie zero. Ũtĩ wa ndwe nyũmba. Ah, this is a stupid person. Nĩnaakie 08. Nyũmba seven bedroom yevia. Yĩ stima, yĩ kĩw'ũ kya shower. Whoever is concerned anajua. Kũla ala nĩvo neteasya ivĩla, ila neteasya ivĩla. Aeni makwa ala wa kĩpevu ila twathi mevesĩ. Yu mũndũ wa nakũũ tawa na mũndũ wa matusi, sina connection syĩndũ isu. Ti lazima nye nyũmba yakwa nĩkĩe videonĩ, kana ati nangũnĩte visa ta kĩvĩsĩ, ndi kĩvĩsĩ. Me am a grown up. Na mwaka ũla nakĩte no ĩthata kaka. There's a very big possibility. Ila mesilya make nasu manaonekie kwiva. Mwaka ũla nakĩte no ĩthata kaka. I assure you. Kake vata we kasũmba ka matuvalĩ, ka lumu ilĩ, na kakavakwa langi. And there's a rumor kakiwe mũndũ mũka, ona tiwe waki. Enge akana chau, tũtanzi rũrũ ngili 40 twaka nyũmba ĩvai. There's a rumor on the ground. Kakiwe mũndũ mũka. A married lady from the US. Tũkĩtaa ũkilia nũndũ mena kwandĩka society itũ na kwandĩka Akamba hivyo kũu mitandaoni saa syonthe. But we know. Swimming pool, kanyumba yote ilijengwa na mwanamke. Fidelma, kila mtu anajua. Tũkĩtaa kũkilia tũikakue mũndũ ngũa vyũ. Atuĩke vathei. Au ndo akima mũno. Ti kũkima, nĩwĩsĩ. Stupidity nĩ za ũmentertain mũno tũkoneka ĩta tũtesĩ kĩla kĩta kĩendekena. Nĩ yakwa nakiwe nũnyi. Me, I did my jobs za breweries wapi, kafanya banks, consultations. I built my own house. Safaricom. A long time ago. Ve ĩvinda ĩla twathũkũmanaa na Kwanza ĩtaumie levels ya kwaka nyũmba. Natiye wakima ndĩlĩ ĩmwe ya Safaricom. Na vuyo vo wambutĩie. Netawa Safaricom Kenya Life. Teta wenda ndĩ ya commission. Bana, syayo milioni 5 ya mbingi na. Mtu ana milioni 5 na mutezi. Sasa nini? Nĩkwatĩtwo ka 5% wĩtha nĩombe. Siovo we, yathela siovo. Nĩguo. We. Na yu kwatavya yu, okay, wĩna mĩpango myaũ nũndũ wa kwĩthĩa yu, yu matukũnĩ, syĩndũ syake kata ithi. Pe andũ manambĩie. Wanyanya makwa meombea, "Mũtĩsya no twĩsĩkĩe kĩanda inyuĩ no kiki, mũmantho masyĩtwa kĩndũ serious." We wokũmantha syĩtwa, nye syĩtwa yakwa na yĩvo. Nyemantha syĩtwa yĩvo. Na wĩsĩ mitandao ĩla yu nĩatĩie mitandao yu, blogs. Kũ kwa i blogs, i Facebook, nini. Kĩvĩsĩ kĩĩ. Kĩla vandũ vonthe. Mũtĩsya, let me correct you. Yambĩa, wa Maria involved. Let me correct you. Kĩĩ nĩ kĩvĩsĩ. Kĩ myaka kĩĩ kĩvĩsĩ. Na kĩ maũndũ ala mekĩkaa ndunia kĩĩ kĩvĩsĩ. Nĩtwainie Masakũ, nĩkwate Mbaitũ night or something. But kwakya kũ ripoti yongelaĩtye Kenya ati ya kũa waya. Nĩ technician wa mbandi. Nĩ technician wa Mbaitũ FM. Twathi vaa Whiskey River. Mashabiki onthe mesi. Twaina. Churchill okaw'a nini kũla kũtindo wa ngathĩ yovu. Mwana ũsu ew'a ũũ nĩ okela asya ati ndiona kũa waya ĩngĩ. Shabiki sya kũlya nĩ waya ikũa we syĩthaa sili ata iwaya. Mũndũ aema ũkona syake nĩkĩ? Tũneetwo kwĩvo va. Atw'ĩka oka na ngitaa ilĩ vandũ oka ngitaa itatũ. Ya Thika Road. Manager mbee, unajua jamaa anasema amekuja na gitaa sijui mbili, ana gitaa ya bass. Na mwenye nĩ namina kwina, na nyie naĩviwe na niendete ũkoma. Today is a Thursday, tomorrow is a Friday. Me I work. Mi kuna vitu nafanya in the morning. Kũu ndiĩsa ĩkala vaa mpaka saa 10 kwakya neteele mũndũ ũke ina, akũnea ngitaa yakwa nĩ kenda nĩse ĩnũka. No, me I'm going home with my property. Yu ũndũ mũnavangĩte, those are local arrangements. Kwokĩlwa kwakya vatw'ĩka nĩ ngitaa vatanasya kĩkolokolo mwingĩ. Aya, ti iria twendie kwĩva yu. Twatw'ĩka ngakwĩkiwa, ngakwĩkiwa, ngakwĩkiwa. Syĩndũ itevo. Me, I did my show. I went to, nilienda nyumbani kwangu. Yu kwa twike, yu kwa twike. Yu Kiki, nĩkũeletie point ya Kiki. Mũndũ ũla ethaa maentha Kiki nĩ wothe yu. Nũndũ mũndũ nũkũemanwa na Karanga. Karanga nĩ mũthũku. Nũkũemanwa na Katombi. Katombi nake wathoka. Nũkũemanwa na Ken. Ken no mũthũku. Andũ asu onthe na meo mĩsyĩ yoo, na meo syana syoo, na meo iveti syoo. Andũ asu metha me athũku onthe. Ule mtu anatafuta Kiki ndiye huyu sasa. Ni hakuna Kiki natafuta ya nini? To gain what? Ya master. Yuko yayĩkĩe maũnĩ make kana iatũnĩ syake. Yu kethĩwa yu nĩwe ũnalikile stage ya kelĩ. After yu, anainaa na pengine akanena ũndũ ũnanenie. We yu ta mũndũ yu, wĩthona. Ona vai mũndũ wĩthaa newie ndinena kĩndũ nyeke konete kĩva. Nenge nena ngewa yeetwa over 10 years. Ngewa ya ũtwĩka Ken nde nyũmba, ngewa ya ũkĩtwĩka Ken nde kũna ngitaa, ngewa ya ũtwĩka Ken nĩ useless, Ken no thĩna. Yeetwa over 10 years. Ona ve ũngĩ ũtemayo ona mĩĩte 15 years. Eko yu aete 10 years. Hii yake ni kidogo. Ve predecessor wake yu na mĩĩie 15 years. Kanyona ĩtha ũthela mayo piũ. Wakwetio ngewa ya Ken, nde kĩndũ, eka nini. Nũkwatya? Lakini shabiki nĩ syĩsĩ, tũtindaa nasyo kũu mĩtaanĩ. Na yu kwĩtha mũndũ ũte kĩndũ, ithĩnĩ sya andũ angĩ kyaũ. Yu no syĩndũ sya kwenye kũnĩsyo na kwa vala imathĩnĩasya yu. Yu tũ mũndũ tũũ nĩ kenda tũgain relevance, vai topic ĩngĩ tũeaa, tũeaa ngewa mũndũ ũmwe, Ken wa Malia. Vai ĩvinda na ũshutie wathi ũmwe vu 2010, waĩtie makae Mombina. Yes. Maia. Yes. Yona yu vala ũĩ na tũmũndũ twake tũ advice twake. Maendee na kũandĩkwa wathi ũkonetye ũkwĩva. Na nyie na ũpromise ũyu, ndũkew'e nyie nĩete ngewa ĩsu ĩngĩ. Nakĩta ũlathimĩthya mashabiki kũmĩea yu, lakini ndiendaa ũmĩea. Na ndikamĩea ĩngĩ. Mashabiki me na nyie ndikamĩea ĩngĩ. Yu vala ũĩ. Take this to the bank. Aendee na ũtunga wathi wa vau, a repeat o ila ngewa, o ila watindĩie kũea. Nenge ngewa inezia 2018, 2019. No syo ũkũtũngĩlĩĩla. Na ndaema kwina. Na akaema kwina nĩkwĩ. Ndaema kwina. Ĩneewie mashabiki make matasya, paa mtandaoni measya kana niwe ũnaorganizie mashabiki maku moko mumia stage. Kwanza we ekalaa Kĩtengela, nye ndiekalaa Kĩtengela. Yo sio mwĩta mai mekalaa Kĩtengela. Nye ndiekalaa Kĩtengela, nĩkalaa Dodoma. Kũla nĩkalaa, ona andũ ala mainaa ndanzi maivikia 10. These are rich people, they don't do this. Kwoou ĩla ve mũndũ waĩle organize mashabiki ma react, kana meke ũndũ mũthũku, nĩ we nũndũ vu nĩ local, na isu isyo mbaĩ no tinda, na isyo lusa. Nye nĩ organize kyaũ nenge. Nye nakĩtie kũka kuma Dodoma, nalika stage naina, na nasyoka Dodoma. Ishabiki tunaweza organize tukwetiana. Nye numie mbesa yakwa inenge mũndũ akeke nonsense. I don't. I know the law. Siwezi organize mtu akavunje sheria. Mimi nimesoma. I'm a learned guy. Ve angĩ manasya mena nzika mekwasya kana ũna insist ya wina mbee. Nye insist nye program na yuma na mwene kĩlavu. Nĩ kana ũtie wacho. No, no, no. Ona ũkakũlya kĩla vandũ star atwĩka ũla wamina nĩwe star. Kũu nakwa nye nũndũ ndi star. Me, I'm just an artist. Nye nĩasya nine mbee, nĩko nĩenda ngwate maũndũ angĩ. Nĩ thandi ndaika networking ku kĩlavu, socializing na biasala ingĩ sya ma contract wĩthaa tũineenwa. Kũu nendaa time ĩsu ngamba ina mbee ngakwata maũndũ angĩ. Nĩnaendie Chumbi Resort. Kana nĩkũnenga kamũshene o kaini. Kete mũshene? Na yu manager ambĩa, kĩvathũkany'o kyaku na andũ angĩ. We wooka, wamina show yaku, wendaa yu kĩndũ kĩu waweta, wendaa ũ network na kũ socialize na fans maku vaya. Yes. Lakini ve mũndũ ũngĩ ũkaa na atevingĩa VIP, ka VIP, atevingĩa. Ũkaka ũtwĩka wĩ protected ye mabaunza, mala nũvithwa kũya ndũkoneke na andũ, ndwenda interact na andũ. That's pure stupidity. Ndiaona wĩna bouncer. Bouncer sya ũnzunga ndiĩkwatany'a. Kawa moko ũla nĩwe nĩ wa mũndũ. Nyie nĩ mbũĩka nyie, ona ala maũlũkaa na mnyau nĩ kũlũ no nĩ mbũĩka nyie. Nĩsungwa nũnyi. Ona kove bouncer ũtona ethaa kaũ mwingĩ wa wĩsa ethĩa ĩno nĩ protect ndiĩkwatany'a. Plus nyie ndi mũndũ mũka nĩĩkwatany'a. Ĩno nĩ address, ndikuaa mbesa kũu mĩvuko. Mbesa akaundinĩ, nĩ protect ndiĩkwatany'a. Nĩno nĩ address ĩva yambeketwe maka asaĩsya yu. No, nĩwĩsĩ, no tũtindĩe kwasya ĩ. Ngania nĩ ndia. Lakini no andũ no me undoubt meona tũkĩta mwana ngesietwa. But ĩvinda Ngai nĩ yaseo. He displayed his stupidity in front of everybody, including you and me. True. Period. It's a done deal. Natia wetwa wine wa mbolea wasya weta DJ, wasya DJ kia. No, nĩwĩsĩ ndinendaa yoneke ta ngũandamaini kĩla kĩ, ngũandamaini program yo. Na ndinendaa noneke ta ngũ support chaos syethĩwa. But manager ambĩa nao, these are Benga fans. Na watu wamelipa wanataka mziki. Wapatie hata kama ni 10, 20 songs. Ndio at least temper ziende chini. I obliged. Nabwite overtime. Nikakubali. Ti overtime, no nongelilwe kĩndũ. Nĩnongelilwe tũngili 20. Kana balance, nese unanengiwe balance ya mwana ũsu. Yes, inye nanengiwe ngili 20, onongelwa ka 20 ũndũ. Wa. Yue, peke nũngwenda ngotane mũtĩsya. Mwanamuziki akilasya akũna kaseti kamwe. Ndethĩwa na muziki yange o kĩwanzanĩ. Ngoo yake kana akili yake nini ĩkamũkenga. Kaseti tũkũndũ kakalĩkĩte. Anamuziki aya ma mbee vai kĩndũ mainaa. Na nenda ũclarify vaa ũyũ. Kĩla mũndũ e content yake. Na kĩla mũndũ e kĩla kĩtumaa aina. Mawĩa maingĩ mũno lakini mũndũ ayasya kaine. Kwoou nyie ĩla nookie nethĩa nzima mũndũ nĩmainaa. Na nethĩa Kĩmangũ wainaa. Ũkakanĩ nĩmainaa. Masewanĩ nĩmainaa. Katitu nĩyainaa. Nyie ndyaenda kũprove ũkalĩ wakwa. Nasye nĩ mũkalĩ mbee wamo. Okay? Nyie nakĩtie kwongela o content ũvu. O customer siona content ĩngĩ. Maendee na ũkwata variety ya ũsakũa. But now I've noticed something, eh? And mũndũ auma Yata. Nĩsĩ nyie nĩ kaũndũ nĩkalaa ũkethĩa nĩtũlĩte mũno. Kwanza ũte mũĩ nĩ ũsaanĩw'a ndi ũnĩ star kweli. Ũte mũĩ. Nũnĩthaa nĩtũlĩte vyũ. Na ndi mapepe, na ndi kiki mbingĩ, na ndi sifa mbingĩ. Yu mũndũ auma Yata. Wĩthĩe vau nzĩte kũya mathwau. Vatw'ĩke. Ĩ Yata ĩta ũnaumie nũndũ wa ũthũku. Na customer ikũlya, ookĩte nĩkĩ? Ookĩte kwĩtha vaĩ vaseo. Kũu ndanauma kwĩtha vathũku. Auma kwĩtha ĩvinda yake ya kuma yavika. Lakini enda ũprove andũ, ĩta uma Yata nũndũ wa kwĩtha yĩ ĩthũku. Nake mũndũ ũcio akũna myaka 7 va. Myaka 7. Aitũma mbesa kwa Makueni andũ makaya mĩkate. Myaka 7 ve vathũku na ũmĩĩsye kweli. Na ndaũmbe. Hapana, mĩsala na ĩthĩsike ta yumaa tene vyũ. Na vai mũndũ ona ũmwe Kenya nima waasya Yata yũmbiwe mũsala wake. Na vakũnĩte anamuziki over 300. Vaumĩte mbandi over 38. Kwoou, kapointi kaa ka auma, Yata, Ken ĩta mũthũku na Yata nĩ ĩthũku. Kethaa ke kaumantha relevance. Nũndũ ĩmesi, ĩ base yakwa already yĩvo. Nwakwatya? Ikasoma syakwa already syĩvo. Aisye na wathi wĩna 4.5 million, ũla kakũna views isu akamũtia. Aya. Tũclarify kĩndũ kĩngĩ nũndũ andũ ĩta mamũie tũvuane ngũa. Enda ũkose wathi wakwa wĩtawa Kelĩtu ka Corona. Na ngũnĩte 2020. Chuo cha nthĩ ĩno ndĩtei kĩva. This is a copycat. Huyu ni mtu wa kuiga. Osa chuo cha kwew'a andũ maitina makiwetete mũlolongo. Athi akĩtw'ĩkĩthya wathi. Ĩtio nĩyo wathi nĩ wathi wa Tanzania wa gospel. Kwaya. Wa kwaya. Kwanza mbo wina we, nĩwĩsĩ ũvo wa kwaya mũno. Sweetie, sweetie. Nĩw'o ũsu. Aikwa. Chuo nthĩ ĩno ndĩtei nĩ kya Ken wa Malia. Tio nĩ ya kwaya ya Tanzania. Tũkatwĩka ona tũatĩĩe sheria mũndũ ũsu yu. Aeletha bankrupt ĩno wathi ũsu ũkavetangwa YouTube. Na mimi nikitaka niko na hiyo capability. But sasa hii ni maskini, sasa unaenda kumwangaisha wa nini? Yu nakue, wathi waku wa fundamental. Vaingwa wathi mũnene ta ũsu Ũkamba. Nũndũ nolika nũndũ. Yu views. No, eka ngũclarify ka views, no thota kesi. Ve channel chakwa kyaĩ kya mbee vyũ. Kyoka kyaete ũtata. Ndei ũkũnza yenda ũshare mbesa syakwa. Na kĩvinga. Noka navingwa kya kelĩ, anda Kilemo. Kilemo aete ĩla tamaa syake, na kĩvinga. Noka navingwa kĩngĩ na mũndũ eta Innocent Keteria, nũkesĩ kaĩ kamanager kakwa. Kaete tamaa mwingĩ vyũ, kwanza wethete kenda we 70%. Ona email kesa yĩkĩwe yakwa, ona account yĩkĩwe yakwa, na kĩvinga. Isu nĩ YouTube channel siana. Remember channel kya mbee, na nithyĩ twamenenjia, nũlikana, na twavikisye half a million within 2 weeks. Yes. Views in 2010, not, yeah, 2010, and then ivinda yu wekiie record wasindie Sauti Sol, nĩmo maĩ na highest views, na ĩla sura yako mzuri mama. Tũkatwĩka tũkelo twa YouTube. In 2 weeks, wagonga half a million views. Kethwa yu channel kĩu ũmũnthĩ ũkĩvo, wĩtha fundamental yĩna over 15 million. Yue, nĩ mbathi syakwa 10 syĩthukĩĩwa nĩ mbaĩ ingĩ kana na Akamba. Syĩndũ sya mũtongoi fundamentals, Miss Musembi wa Katimba Pumbavu, Kavalũkũ, Benzi Cherono, Pamela Jelimo, mbathi 10 syĩthukĩĩaw'a mpaka Kisumo. Yaani mũndũ Mũnzaluo ĩlikaa kĩla wĩkasya weka wa Katimba. Ĩtawa Katimba ĩsu yaetie noma vyũ. Ona va Bometi Mũkalenjini akalika kĩlavu akasya weka Mũpenzi Cherono. Ona vaa ovisinĩ ĩla nameie Ken wa Maria nĩũkĩte mambĩie kwina wa Katimba. Ona etu ameva ũla, kwoou, ũla based on that, nĩ Mũjaluo na based on that, keka channel isi ya YouTube yaeta kaũ kĩla mũndũ aenda ũya. Nakwa ndithata ndivinga. Twĩtha twĩya ngewa tofauti mũno ya YouTube. Sasawa? Na plus tũyinea YouTube. Ithyĩ twĩnea fans. Andũ me ũveva. Connection kwa Mwangangi, Emali, andũ me ũveva. Nĩmo tinea. Tũyinea YouTube. Tũkatwĩka tũekane ndanzi tũndili ona YouTube. Nye ona 100 million views nĩ vicho na mwayo. Ona gwe weze. Vai kĩndũ. Nĩ, so Tekwati syĩndũ ingĩ yu, ũkanenga ũsya YouTube. Wetha tũnaseũvisye channel one week na video ĩmwe, nawe wakwatie shughuli ya qualify monetization, kĩla kĩndũ kyonthe. Ngawa sya YouTube isu. One week. Kwanza, kwanza YouTube. Miaka matesoma. Kwanza YouTube, yu tũka concentrate nayo yu. Pe andũ makĩtaigua nthoni makeyita. Na no weka tũka concentrate na wetele. Maũndũ maingĩ ma kwĩka dunia ĩno. Tũitonya twa maisha maitũ onthe kwa YouTube. Twĩ balance. Tena maũndũ angĩ men. Twĩ balance na tena maũndũ me mbele matu, tena maũndũ ma mbetele Mombasa, tena maũndũ maingĩ mũno ma kwĩka. Kaũndĩ kaseo. Nĩ nzou. Nĩnawetie o vandũ vangĩ nasya kũkosa kĩsomo kũlead into ũtumanu. Okay? Naw'o ũtumanu ũtw'ĩkaa ndwĩ ndawa. Yaani watw'ĩka wĩ mũtumanu, we wĩsaa ũkw'a wĩ mũtumanu. Nĩngĩ naĩ twakĩlile part ĩyo ya mbee. Wakosa kĩsomo, ũtw'ĩkaa wĩ ndia. Naw'o ndia nengĩ ti kĩndũ kĩtumanu. Naw'o ũtumanu ndwĩ ndawa. Ndwĩ solution ũsu ona ũkathi Kenyatta Hospital, ona ũkathi sivitalĩ ila nene Israel, vai kĩndũ. We wĩsaa ũkw'a wĩ o kyaũ? Pe kĩndũ twataviwe, yu kĩu, yu point ĩsu twataviwe nĩ pastor ũmwe tene vyũ. Na atwĩie, pe syĩndũ itatũ. Kĩndũ kya mbee, ũkakengwa nĩ mũndũ. No wĩkalanga ũkesa kwĩthĩa nũkengiwe. Ũkavĩndũka. Ũkakengwa ĩ Satani still, no wĩsaa ũmanya ũw'o. Ũw'o ũkaũthasya. Ũkamanya. Lakini ũkekenga we. Yu kĩu mũsũngũ akĩtaa self deception. Ũkekenga we. Na nũndũ, ũkethĩa ũkomete u, na nũndũ ndwĩsa ũkethĩa ũkomete u na kakili kaku wasya Keni ndaaka. Naku ndũtweka kumĩte we. Kwenyu tika kumĩte we. Aje, ũkekenga we ndwĩsa ũkengũkwa nĩ mũndũ ũtwaa wĩkengete maisha. Ũkethĩa ũkomete u wĩasya mwana ũsu ekalaa saika. Advice ĩla ndonya ũnenga andũ ĩ, mashabiki. Nũndũ yu andũ ĩmoevi, ti ila ndiesya sya tene. Mashabiki vo meyĩke uchunguzi, methukĩĩsye mbathi ila mekwenda. Support what you want. If you are stupid, support stupidity. If you want your clean heart, support what is good. You have the freedom. But advice yakwa kwa tũmwana tũla tũũka ũlika wathinĩ kana tũla twanambĩĩa mĩtũkĩ nĩ ĩno. Ndũtonya ũtw'ĩka wamesya nguma through kũ spread ũvũngũ kũhusu mũndũ ũngĩ. Ona kwa Ngai, ona ũkomete, nguma isu ĩ nthũku. Ũũ nĩ mũndũ ũnokie ambĩĩe kĩengwa takwa, akasũngaa takwa, ambĩĩa ũtw'ĩka ngakweekiwe, no tokwenda ũtwaa ngalĩ ila natwaa, ila neew'a ndienda ũtwaa ngalĩ. These are copycat. Fans know. Mashabiki wanajua. But nũndũ mũndũ andũ ũke o fans o ila syake, ona ũkaumya ngũa wa mũndũ soko. No mazi. Ona ũatĩĩwe no andũ. Ombe. Wona kwanza iveti syĩkĩte ngũa nesa mũno, ona ikuatĩĩe, isu no mashabiki o mako. Sasa, kila mtu achoose what he wants. But advice yakwa nyie, kwa andũ ala mokĩte kwina, na ala manambĩĩe kwina oyu, let's do a clean content. Tũkũne syĩndũ ntheu, tũkũne syĩndũ real, na kĩndũ ũtonya elesya 10 years from today. Ũkakĩelesya ũndũ wakĩelesya ũmũnthĩ. Director wakwa ambĩa, nangũlya kana wĩna mũvango wa new release, no tũlaĩlya syĩndũ mpya mĩtũkĩ. Yeah, kĩla mwai nĩndekasya mbathi ta ina. Kĩla mwai. Na ona last week nĩnarekodete mbathi itatũ. Ũtialĩte ũmwe. Nĩngwatia by Thursday nũndũ wa pressure ĩla yovo. Nĩsĩ twendete o Easter. Nĩngũlekya mbathi ingĩ ina. That's by Thursday, Friday. Ati mũvea nũndũ wa kumĩla ũmũnthĩ katika show kyaku. Naona mũndũ wa nyũmba yake. Kũvua mbaĩ, kũvua mbaĩ ngũa ti ũseo. Na kumĩlya maũthũku ma andũ kũu mitandaoni ti ũseo. Yeah. But no vatonya ũtw'ĩka Keni saa syonthe mũthũku. Naw'o ũseo wakwa wĩsĩkĩe kĩla vandũ. Na wĩsĩ Yesũ ambĩiwe ũseo. Yesũ ũkĩaseũvĩsya andũ ũkĩ, amaseũvĩsya mĩkate kũu, amanenga, amultiply makũyũ. Ndatĩka ya mwiso mamwamba. Amavosya. Nyeko nambeka mũtĩsya. Nye ndiambeka nye. Kwanza nĩ vujo ũtaonekana amo. I can retaliate in a very bad way nikitaka. Yes, ndiambeka nye. Tu mũndũ wetu wekie vata tuenda mambo around 15 years ago. But you know the results. You know the results. Saa ingĩ tũatĩĩaa o nzeo ila syo nzeo, saa ingĩ tũkaatĩĩa ila nthũku. We have the freedom. We have the freedom. I like that. Yes. Freedom. Na yu ndweka tũvike vau. Ĩĩ, nĩ sawa. Nĩngĩ mũsyaĩĩsya twĩ vaa twĩ na mũtongoi, na mũnakũlasya nĩ atwaa va ti o ũũ, ndaasya atwaa na shughuli mbingĩ, na ĩndĩ ti ũseo ndoka vaa katika bench ĩno nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwa clarify syĩndũ isu. Nĩkwatya yu nĩmwatheewa na ndeto isu nĩsyavika vau na Na ĩ clear. Nĩnamina kwina vala ĩnekalile ndineũkĩla. Sure. Na fujo isu inaendee syonthe inaĩ between mwini na mashambiki. In fact, mashambiki maimwelũke ũtũmĩa vati nzeo. Mashambiki nĩ Na mwana ũũ nĩwatinda ũmũsambĩte myaka mingĩ mũno na ndaũsũngĩaa. Na mwana ũũ nũtindĩaa ũtũtavya ũvoo wa kasũmba kaku wakie na tũyakũkũlya ũvoo wa kasũmba. Na ĩtĩsĩ nyũmba yake nĩ ũndũ yĩana, ĩtĩsĩ yaku ũndũ yĩana, na kĩndũ kĩĩ nĩkyatũnoisye na tũikwenda. Na nũtũnoetie ĩvinda yasa. Kaũ naumĩlĩle, mashambiki measya, nũtũnoetie ĩvinda yasa. Ũitindĩa ngewa ĩmwe ta kana kanini. Na we si mtoto, unajifanya mtoto. Nĩtwalea. Ĩla nĩ wathi na wathi, ngewa sya andũ personal umana nasyo. Ameta sya thengi. Kaũ naumĩlĩle va? Me, I'm not a participant in that. Ndi vandũ ĩnalikĩlany'a. Na asu meũthi mayasya nĩnakũnie mũndũ make asyo. Nĩngũnaa andũ vyũ. Na nĩ kaũ mwingĩ mũno. Na kĩla mũndũ ĩwĩsĩ. Na ngasila makoani ala makwa. Lakini nye ndi vandũ ĩnausĩkĩlaa na kaũ ũla ũnaĩkwĩva. Me, I did my thing. I sat down. I enjoyed with my people. Management ina macustomer na ala manaina nĩmo manokĩtaa na kunza. Ndi vandũ ĩnausĩkany'a. It has to be understood. Ndinaũkitany'a na mũndũ. Ndeto ya mũthya twĩvinga. Wathi twĩna matukũ nĩ wĩna maũndũ maingĩ ya makanisa wa mamũtĩsya ũndũ mekalile, kwalikile siasa, kwalika masindano, kwalika ũsatani, kwalika syĩndũ itekũelea. O wathi wa Kĩkamba wathũkie o tene, wĩna myaka ta 15 kuma wathũka. Lakini nye ngwatĩĩa vala vaseo, na spread ya kĩndũ kĩla positive. Na ngewa sya kwĩkũna kĩthũi isu inaleile, na icho ona ona interview ithi nye ndikũnaa. Lakini wĩsĩ yu kĩtuo kũnaĩka ũna inakũnia andũ nĩyo lazima nũke vaa nĩelesye. Na ũla wakuso vandũ vathũku we, ũmĩsyo vaili nũndũ no reality. Kana ũguo ndũtiaa nzĩa. Na kwanza kusema ũla ukweli, yu ninyie ndesa ũmantha kick na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Me, I'm a family man, I'm a married man, wana watoto wakubwa, I'm a pillar in my community, people depend on me. So hizo maneno za kwenda kufanya fujo kwa club, I cannot. Siwezi. Na nditonya. Mwĩtha na ĩvinda ĩseo, na tũyũmũseũvĩsya o kĩlungu kĩngĩ o tũendeeye. Na mũndũ wĩ smart mũno ta mũtongoi kabisa. No, nĩ ka meeting vandũ ngũmanthaa o biasala. Oh, yeah. Yeah, yeah. Sure. Okay, mũsyaĩĩsya. Till next time, hapa hapa tu kwa bench ya mũtongoi, Ken wa Maria Mũtongoi TV. Sawa.